Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Dolamara Cultural Complex Open Stage along akejoi pen ration card keron ajaime kedengpon. Arkoi niphai 25 ningkan 2024 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Cultural Complex Open Stage along akejoi pen ration card keron ajaime kedengpon. Assam CEM Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang rat athengno lamchak kachipipon alongtin a constituency sitame akejoi pen ration card ronponlapji pu kachechakpon atengsi pachunponbomlo. Lapen ladak local MAC Upper Education EM Richard Tokbi sitame kaike amethang constituency aphan kacheraikomponver ajoksi puthot LAMP secretary chairman atum aphan pinkhatponsi pini ladak Dolamara a-LAMPS along sitame 140 person atum aphan Dolamara LAMPS chairman Hundor Phangcho arideng pen ration card ronponlonglo. Lapen bangso ration card keronpon along kachetongdun lake Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang, Duarbagori BJP Mondol Committee President Sunaram Singnar, John Kathar pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdun. Lapen lapu ration card kelongdunvek abangphu abangphi atum sitame ning aklong pen kachoro pajirpon puta ningjepon rinti. Lapen ke kelonglelang atum aphan sitame kapalongponlapji aphan bor-iponpo puta LAMPS chairman Hundor Phangcho pen pherangke athengno ningjepon. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Nelitum dak chingluma alamthe ke lalo. Assam government pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen pathikpon ration card akejoi pen rat keduk kelak aphan keparonji aphan panongtang laso a-card keron pini nelitum dak Dolamara LAMPS ahin pen si ronponlo. Laso keron along bang 150 an a-card ronponlo. Lapen keronponji do kelak, lasi pu nangle pulote puthot keronponji aphan nelitum chesipon tang dolo. Lapen akejoi pensi nelitum keronpon, anam enipin pensi, kerat pensi, amen pensi nelitum kejoi keronponlo. Chela non kelonglelang ta sob ron-iklapji, long-iklapji ma? Kelongle atum dolang ta ronponlapji aphansi nelitum bor-ilo, lasi blank card kave ajoine issue adhek atum aphan bang nangke-issue dunde ajoine non kesangkok dolang, laso mo nangle pulote puthot ronponji aphan nelitum chesipon dolo. Pa nangle pen thai. Nelimen Hundor Phangcho, LAMPS chairman. Arlong Longku pu amen enponsi isi trekking kejoi kelang adim ingpudet aphi pherangke atum kahumridam. Arkoi niphai 26 ningkan 2024 arni, lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Kaziranga angkangpi Engel Pothar pu arong along inut Ramesar Singnar pu abangphu isi Karbi Anglong ta kelang alon do-o, Harlong, Inglong, thengpi thengphrang langmesen langmesen theklongsi isi Harlong Longku pu amen enponsi trekking kedam kejoi kelangji aphan pura kedamtang aningkan 2022 aningkan ingpuponlo. Bangso Harlong Longku along pen thekponlongji heloving Kaziranga National Park viewpoint, Harlong Adonri Gate mate Longku atovar lapen ongdung langmeme ason thekponlongji. Lasonsi bangso along heloving heloving pen kevang prekjek prekjek amonit atum pusitame nanghumri vanglo. Lapen kevang pen ning nangcheparongpikpik lapen akero tame nangpajir tekanglo pusi Ramesar Singnar pen nangpachinidun. Bangso along Karbi Anglong arat aphan tame isi okpran chepame-iji mate e-ok epran chepaphrangji aphan Kaziranga vang pen nanghumri tame pusi pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Lamelo. Lamelo dei. Boda ke arvi tomon dop chinidelo lo chok. Dei. Ana kethe along ke. Loma. Sorry. Kardom, nelimen Rameswar Singnar, neli rong ke Ingle Pothar Chinthong Klongpi arong lo. Lasi neli 2021 pensi neli laso business mate abebokhai mate jitu trekking laso akam start lo, lasi non anjong neli pining angbong pu tame neli penang an monit atum dak vang-iklo, vang pen neli penang an ghurai lo, alanglitum aphan jaga mate ilitum Karbi Anglong area tourism aputhak neli penang an alanglitum aphan chingki ponlonglo, ma than ponlonglo, paklang ponlonglo, Arlong Longkhu pen chenglok kadokave dak view point hol Kaziranga, jitu mane view do, ako Brahmaputra plus Arunachal anglong pen chenglok kadokave nelitum ladak pen paklang ponlonglo. Lasi alanglitum ahin pen pu tame neliphan choro kang nangpipon. Lasi neli ining arongpik, pini ason son ke nangtum ta press media atum vanglo, Karbi Anglong press media atum. Lasi bang akaprek atum pu tame jitu Golaghat district a press media atum ta vang-ik-etlo, puvoiphit tame nanglitum akeder kedar pen pu tame mate nanglitum ta karjulong keder pen ajok nanglitum nanghumri-iklo, neli ning arongpiklo. Lasi dak nelitum bikhek koi ke dak tourism area apot Kaziranga ke, lasi nelitum kamatha ponnang penang an dokok ajoine neli short trek pu tame mohet jong nangkethan neli jeneba 1 kilometer pu tame laso trek khuli nangkoklo, mate nelitum dak income source pute lahai henlo, tourism develop lo pute mane nelitum penang an tourist atum vangpo, laso pensi nelitum mane chepangreng dunlongpo pusi neli mane kadokave aphanta birta mate laso nanglitum a channel hoi choningri pon. Lasi nanglitum ta kadokave Karbi Anglong arat do-an pu tame laso video langlo pute nelitum ta agom longji, ba kevang atum ta dolo penang an. Chuning het jong nelitum along Ritesh Enghi, ilitum District Council Tourism Department a EM ta vang-iklo, lasi alangli ta penang an ke neliphan lamchak nangchepikang, je alangli ahin pen pu tame penang an nangkerap doji pusi mane alangli chethan kang-iklo. Lasi ning arong, laso athak jongsi nanglitum ta Karbi Anglong kethe keding atum pu tame laso Ritesh Enghi sir jitu mane kemang mate a department alangli kevang pen ateng chepakosto pen ajok alangli nanglang kang, laso ateng nanglitum ta vang pen nelitum aphan ansose ining pathe pon asonte keme par pusi neli kadokave Karbi Anglong arat atum aphanta choningri pon. Kardom. Social media along kachethang phlup aphuthak Karbi Kurusar Chingrum Amei a General Secretary Welson Tisso aphan Duarbagori Constituency APHLC ameiphu Mondor Sing Ingti pen lamklar kachipi. Karbi Kurusar Chingrum Amei a General Secretary Welson Tisso, Duarbagori Constituency APHLC ameiphu Mondor Sing Ingti diya nangchohang nangji pu kehang pon ateng pen puthot Duarbagori Constituency APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pen KKCA a General Secretary Welson Tisso aphan pherangke athengno pen lamvoi kachipi pon. Tangte Duarbagori Constituency APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pen KKCA General Secretary Welson Tisso aphan pherangke athengno pen lamvoi kachipi pon alamthe le arju pon ik sinang. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Neliphan to nanglitum pini dak media bitung aphan, nanglitum aphan aphrangsi kardom nangpilo. Lasi neli pini la Welson Tisso pu aphan neli lamklar pi kangtung ke lalo. Lasi alangli neliphan diya nangchohang nangji pu alam abang neliphan nangpu abang lalo. Je kedamtang Aron Barim Chingrum Amei ahut neli pudun ke la-anvet, je bongchin bongkrok keche kebi aso atum nangpodun damlong nangne pusi neli halaso ahut ningjedunlo. Athema bongchin bongkrok ke ha pirthe thedo pen sitame ingthir eda bostu pina lapusi ke ili Aron Barim hiyan sitame lahai ke-ot damlongle. Hala kurusar atumsi otlong chotji laso abostu ke. Hala karkli kephejo kethek atum, jutang jubat kethek atumsi laso bongchin bongkrok ke-otdun long chotji. Aron Barim hiyan sitame. Laso pusi neli halaso chopudunlo. Himanta aphan sitame laso ke abongchin bongkrok ke-ot dam nangne pu neli chopudun. Sitame alangli non neliphan abang ke allegation kevanthu abang ke lalo. Alangli abang ke pindeng sumpot alam ta nangningjelo, lapen ke alangli la chophadet pupo ta pulo, neli chophadet pupo sitame neli hala aphrang along sitame, ene video clip do, neli phalo melo labang ke aluhi isa nangpatudunvet nai pusi neli pu. Kephalo abang ke Himanta chot kalilo, America President, Russia President manta pha tame. Pen pindeng sumpot ta, ajat pindeng sumpot ta pi tame pusi neli halaso pu. Pini pekok le nangli piji pinot, ba poho piji pinot, thang alam ave pusi neli halaso pu do. Lata non abang ke alangli pu abang ke je keche kebi aso sesame bong jin bong ko on me pu a system ke alangli pulo, lapen ke alangli party alam pensi neliphan nangketek a system vang yola. Alangli jongsi lamthe paklarji aning hang pote alangli social media alongsi paklang nangji pulo. Setame neliphan jongjung pon nangkor si neliphan nangther khabi aphan si alangli bor-i. Setame neli alangli video recording do pu chinidet ajoine si neli alangli along chepa bidun hek. Alangli sangklang thekpik pulo, segarli thekpik pulote alangli chipulo, constitution aron ta thekpik pulo si alangli pu. Constitution aron thekpik pulote alangli sente Sixth Schedule aron ta than nangji, segarli thekpik pulote ante alangli isi ase alangli ra Karbi Anglong arat aphan ning isivet padu tha. Lapen ke alangli sangklang thekpik pulo, alangli isi asanglang tha, neli puji abang ke Karbi Anglong arat atum mentu si laso akemang hemprek. Ko-an ne arlo asong setame thijanglo, kesisong pen ha. Komantu ne ASDC ahut pen setame nangchesong bomlo. Lasi laso ahemprek komantu aningkan si longji ma, komat Prime Minister kedo si longji ma, kopi achiklo si longji ma, kopi arni si longji ma, kopi hopta along si longji ma, alangli sanglang pen Karbi Anglong arat aphan than nangji. Neli puji abang ke. Neli ahok, neli sanglang thekthe, neli halaso ta chipudun, lapen segarli thekthe. Lapen alangli segarli ra, Karbi Anglong arat aphan ning isivet padu tha, pen sangklang pen la Karbi Anglong ahemprek komantu si longji ma klardak pen than nangji. Pen alangli neliphan nangbisari pulo to chok, pindeng sumpot alam setame. Ante hala non kedamtang Bihu ahut Okhomia atum abang ke chelong aphu alongsi, Arleng atum aman kedone apoho chelong aphu alongsi ra rong. Lasi setame alangli bisar dam thek nangji. Lapen kedamtang Loringthepi along Prime Minister kevang ahut ta hala recho achin seser kindu pu achin setame keche kebi atum si dongpidet sakpidet setame halahai atum ta alangli bisar dam thek nangji. Pen non ke tame Taralangso setame President Droupadi Murmu vangji pu ke, ekdom bongchin bongkrok kone pachethek-et amat Arleng atum aphan kone kurusar pangrum-et setame alangli vangvedet chongthuidet. Karbi atum aphan ene si lahai bongchin bongkrok ke-olai. Setame pachethek lahai setame alangli President aphan setame alangli bisar thek nangji. Anlo pute neli manilo je alangli thekser, neli maniji. Kalili pute neli, jo la alangliphan, neli, alangli nangkether nangkhap alam neli chojeng bat jor ta pherere kopi pulo ma pute, lake aron kali. Aron aphan si neli phere choji. Kopi pulo mate amethang setame, kopi pulote ante pulit kekok kangnang ponlo. Kopi pulote ante hala Karbi Anglong Women Justice Forum atum ahem dam pen pi pusi enam nangkoklo. Alangli arta kejum oso aphan kopi pusi kecholang remdetlo. Lata alangli kecharli oso lang. Hadak online class aphan ajoine si alangli api apo, alangli dhorom ke along kekroidun asangho atum asomar aphan si alangli ke kecholang pire. Ante alangli kemesen akam lo mante. Lapen alangli kether kehap, je maya nangloiji tangho. Lapen ke tangka nangpiji tangho pu alangli kipu. Ante inut akurusar olo mante. La mathatha Karbi Anglong arat atum aphan. Neli la-an si pachini cholo, kardom. Tarapung arat aphan adontin aphan ration card keron pon. Lasonsi lakha 25 Nilip constituency keparlo Tarapung arat aphan niphai 25 Arkoi achiklo arni Nilip Mondol Committee ahin pen organize ponsi Nilip Mondol Secretary Jonathon Terang lapen Nilip Mondol Committee Ramsing Kro lapen Upper Tarapung lapen Lower Tarapung a local committee ahin pen don 99 aphai ration card ron ponlo. Lapen local committee Upper Tarapung a local committee a president Rajen Teron pen kaningje pon ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM, MAC, MLA atum aphan anta ration card kelonglelang an atum aphan setame kelongthu-etji aphan President Rajen Teron pen kachiningri padopo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Lapuson kedo abangke hala document kechemelai le pulo tangte lake nangdunde. Lasi neli pathihek pen kethan ke lahenlo, lapen adunthu abangke pini ke neli ahin pen lake organize a meeting kali. Diphu abangke 19, Diphu LA along abangke 19 arni CEM sir si laso card ronlo. Atumi dik 23 arni abangke Bokajan along dak ta lason thakthak si ilitum a CEM sir, MLA, ilitum a MAC vangsi hadak si pilo. Seta ilitum kadokave abangke hadak ta isi a constituency along bang thom thom aphan ave. Lasi Pu Tarapung an abang neliphan nangpilo, Chokihola alom an ke lem secretary pilo. Amatsi atumi apor MAC sir pen chingkilo. Lasi hadak an ke neli ta vang apor avelo, mondol president, VDC ta vang apor avelo, lasi local committee president secretary atum aphan le nangli arpu pira latum pen le laso ration card keron abang ke organize nang. Lalo. Lasi la pini 99 don pharo isi kechokche ke edon avelo, laso ration card abang pini nangtum aphan nangpi-etpo. Seta laso angbong pen la ilitum president secretary atum chinilo ho. Don thomkep ra isi abang ke neli palem alongsi palutchok. Koson aniyom ne chinidetlo, atheke ladak ke aphom along tinta nelitum tok un la. Ration card akimi anam pharo pho ke-enpo. Nilip LAMPS along akejoi a-ration card anam pharo pho pinangkok labangso aphuthak rat atum huri sai anpin. Lakha ingkoi ra pho Nilip constituency keparlo Nilip LAMPS along akejoi pen ration card akimi piponpo pura rat atum ko-anlone ning cheparong. Setame pherangke angno LAMPS secretary pen nangkethandun ateng ke ning me ning do pulo. Tebon seta apor nangkele ahut abangke anam nangji pu pen rat atum chethan saisi manghu phronglo. Atheke pharo pho atangka kepelongji sungkrung atumsi ration card ta kelongdunlo ma puta rat atum chethan sailo. Lapen pherangke atum pen karju ahut nangkethandun ke nangpi nangji pute pinangkokpo puta nangpachinidun. Lapen ajahak atum abangke nangpakomchet asonte mesenji puta pherangke angno nangpachinidun. Lasi labangso a-ration card akejoi binong ma mate anam nangpivek nangji ma puta Karbi Anglong CEM aphan arju nangkokpo. Atheke meeting along ke akejoi pen ration card piponpo pusi pangdakponlo. Ante pi apotsi Nilip LAMPS along ke pharo pho nangkok ma, mate Nilip arat aphan ke anam en nangji pu ma puta rat atum ningduk chepaklang. Chokihola pen Arwan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Kadokave nangtum The Leading Side News lapen aparte Karbi Anglong News lapen aparte Public TV lapen Karbi Anglong News atum an abitung itum Nilip along kacherapdun aphan neli LAMPS achunbang hoi pen atum an choro parpiklo. Jasemet pini dak lason a-program kepaman langpok nangkok lahenlo. Penang arni keding ningkan isi suse anlo itum Nilip arat atum ration card kelongdunde kedo pen apot akasiksak ba katora dolo. Seta nanglitum kadokave media through pen lapen itum kachinghon Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen Doctor Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong lapen apar same Nilip arat atum kadokave ning isi kamathe si pen chelangsi klemsi pini labangso ration card akimi atum ron longlo. Lapen apar same labangso ration card kelong pen monit atum aning aronglo lapen nemethang lapen nelitum kam klem raprap, board member mane lapen dak staff atum an pen cherap chirisi nelitum ration card selam ponlo. Labangso ration card pini keron pangcheng ponlo. Lapen pini chori labangso ration card tangtitin atum ron ponbomji lapen laso ration card along ako sang ta nelitum piponji. Labangso ration card ke akejoi ma mate anam pen dolo? Laso ration card ahokpet alam abangke akejoi. Labangke bonta keklem kedam ahut itum khorcha pik, ration card form ka-xerox pen danglok kedam kevang, hadak keklem kedam atum ta contractual angse sakori kali, la kadokave bonta itum ahut pen pamilai nang. Lasi rat atum ningve ningdo, la koson atum matha ini stand itum pen ke aron et ke akejoi seta rat atum kematha linglo seta nelitum keklem kedam ke khoros kedopik hisap nangtum along pi athekdetlo. To la ration card pini jitu keronji bang ko-an, don ko-an aphai dolo? Non akimi kadokave Nilip arat atum document hoi chepangrum pen, chithik pen, nelitum along non akimi det, aban atum aphan badet, sang kaike longbom pen badet akimi loksi, don pharo krethrok ra, don ingkoi ra sirkep an a-ration card do. Oplong ta la non akimi keronji labangso chiklo angbong, tangte unji do ma, tangte la sab kasiting nangji lason dolang na. Nelitum aning kematha, nelitum kebor-i pon ke, labangso ration card lake akimi atum aphan abangke before 31. Mane laso chiklo January chiklo 31 an tang-et nangji. Lapen laso ration card 31 aphi ke berlongle mane ke fingerprint ke 31 an tang-et nangji labangsi. Laso ration card la don ke pharo krethrok ra don ingkoi ra sirkep ke nelitum la January tarik thomkep ra isi petang-et nelitum bor-i ponpo. Don amen la sang a-card kimi keron loge loge si sang ta longpon phit poma mante kopi la latum kachonghong le. Ration card kipi pini pen pangchenglo, pini pen itum sang pi pensi bor-ipo, lapen laso sang lake keber tangte ke la 31 aphrang pi-an nangpo. Te akejoi pensi labangso card nangkeron pon. Anam pen puja lo, ipak pen 500. Ipak pen 500. Oh, puja nang. Sitame apoisa abang jama melang. Poisa abang tekang. Tekang kelang. Sitame mo apoisa si pi nangpo. Oh, mo poisa abang si pivek nangji. Puja. Poisa abang. Poisa tekang kelang. Nanglitum labangso card nam pro ko nang-en aphuthak nanglitum an choklo pusi nanglitum nang ha. Nelitum ke la card along nangji pulo la-an nangpi nangji ta pidetpo puja lo nelitum ke. Pi nangji pusi ta pidetpo. Oh, pidetpo puja lo. Oh, lo. Anam abang nanghangpo, pinangkok pu ma pulo. Lasi neli ke poisa ta chevan ke chevan lo. Anam abang ke nangliphan nanghanglo di? Tangte ko-anlo anam nanghang abang ke? 500 pu bo. 500. 500 abang ke pivek nangpo? Pivek nangpo pu bo. Bang kadokave ta la chong chevan. 500 nangkehang ke komat abang ikne? Sorin atum si than poisa van-ik nangji. 500. Pensi longpo. Oh, lason jam abang ke pu. Ko-an pulo? 500 pu. 500. Nangli la tangka 500 ke masi nai pulo nai pu nai phan. Kaladak la card nangkepi atum na, amen mai chini. Amen mai chini. Ya. Tame nangli pini kelongpon ke, koka pinang nelo, tame mo nangpon nangji pu tangte lake anam pen a-system. Kalang lo, kalang lo lake. Nangli akejoi pu abang ke pu ne det pu. Pu ne det. Kali ma. Kalang. Tangte labangso a-card anam nang-en aphuthak, so-ong pusi nangli ning arlo kamatha do ma, tangte choklo pusi nangli ning arlo kamatha do? So-ong pu nangkokpo athema lake akejoi pusi government lake pachethang mati. Anam endet pen apot lake so-ong chotji ma pusi matha dak. Prai 200 an bak la en chot asonte hangji sita he. An bak la hang chot asonte mesen pusi matha dak. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.